Ioan Evans i grimanu hon i mewn ar ei drod chwith. At y postyn pella. O! Bel yn cael ei chlirio. Oedd y gol geidwad Webb wedi aros ar ei linell. A dyma Wilson. Wilson â chyfle i groesi. Mae'n groesi a da! A mae Hwlffordd ar y blaen. A Jordan Davies sydd yn sgorio. Jack Wilson falle wedi ergydio, ond yn croesi'n ddeallus ar y postyn pella ac yn llithro mewn oedd Jordan Davies i seithfed gôl o'r tymor. Hanner ffordd trwy'r hanner cynta, tafliad hir ar ôl beniad! O, mae mewn! A Lee Jenkins sydd yn sgorio yn erbyn i gyn glwb. Tafliad hir Jack Wilson a Lee Jenkins yn codi i gôl gynta o'r tymor ac Aberystwyth ar chwal. Y frwydr canol ca'n cael ei hennill yn amlwg gan y tîm cartre sy'n rhoi pwysau ar amddiffyn Aberystwyth. A dyma Fawcett at Davies. Davies yn mynd am gôl, ond mae'n taro'r postyn. Mor anlwcus. Aberystwyth yn colli'r frwydr canol ca. Fawcett yn creu a Davies bron yn rhwydo'r drydedd. Bydd y gôl nawr yn dod ag Aberystwyth yn amlwg nôl i'r gêm. Harry Hall wedi grymanu ddim mewn. Mae'n mynd at y postyn agosa. Mae'n rhydd. O, mae'n arbediad rhagorol. Ond yna mae mewn! Mae Hwlffordd yn gofyn am gam sefyll, ond mae'r gôl yn mynd i cael ei chaniatau. A'r cyffyrddiad ola gan Louis Bradford. Mae Aber nôl yn y gêm. 37 o funudau i chwarae. Hwlffordd 2, Aberystwyth 1. Cyfle cynta yn yr ail hanner i Jack Thorne i thaflu ddi'n hir. Mae'n uchel i'r awyr. Mae'r bel yn cael ei helpu mlaen. Os na gyfle am ergyd. Wel, mae'n smonach llwyr gan Hwlffordd. Maen nhw'n methu clirio at y postyn pella. Mae Darlington yn disgwyl! A'r peniad oddi ar y linell. Wel, peniad Louis Bradford, dwi'n meddwl, yn chwilio am ei ail o'r noson. Oedd y croesiad o'r chwith yn uchel, oedd dau chwaraewr yn rhydd. Nath Darlington dal y foli yn bert ac yna'n tasgu i fyny a Bradford yn geisio penio i mewn a'r bel yn cael ei chlirio gan y tîm cartre. Mae Bradford yn colli'r meddiant i fil. Y bel nawr yn sgubo o un pen y cae i'r llall. Hwlffordd yn creu, mae'n croesiad da! A Fawcett yn rhwydo, a mae'r pwyntiau'n saff. Hwlffordd yn ychwanegu trydydd, y croesiad yn berffeth o'r dde, a Fawcett yn rhwydo heibio i Webb.